Nyob rau lub sij hawm tav su rau cov niam cov txiv thiab tsoom sawv daws txhua leej txhua tus na. Sim no ces peb yuav los mus noj ib pluag mov tsau uas pem uas vauv lossis nyab lub rooj tshoob ces nyob rau sab pem no ces uas peb tab tom yuav los mus na. Tsam no ces uas peb tab tom yuav los pib mus no ces. Ib tsam los muab, tsam no ces peb tab tom yuav los mus rau pem lub tsev tshoob nyob rau sab puag ib tsam los na. Peb tab tom los mus ntawm no ces peb yog kwv tij txiv ntxawm uas nyob rau pem, puag pem ub tuaj xwb yom, ces peb pem peb zos na. Kwv tij Hmoob mas coob tiag tiag li hnub no na. Siab tshaj plaws, siab tshaj plaws yuav qhov deb tuaj thiab mas txaj muag tiag tiag li ces ho los yees los tsis tshua zoo rau nej sawv daws saib nej ho zam txim thiab na. Kuv qhov deb deb tuaj ces ib niag txaj muag zog na yom. Me tub kuj nrog ntxhov tes lawm. Ib co los tom na, nej hla tawm rau me nyuam, nej mus rau qab puag pem 10 pem rau qab los, tsis rau sab nram ne, sab nram cov me nyuam coob heev ces nej zaum rau pem 10 pem los. Nej tuaj mus tom no na. Hnav txiv dab ntxias, nej tsis paub muab dab ntxias lawm. Tsuas ua nyam dab ntxias yooj yim coj tau. Tsam no ces peb tab tom los rau lub tsev tshoob na. Tib neeg ces coob tiag tiag li ces txaj txaj muag thiab, qhov deb tuaj ces txaj txaj muag thiab ces uas yuav los zaum rau puag tom no na. Coob tiag tiag li. Kwv tij Hmoob mas coob tiag tiag, sawv daws mas lom lom zem thiab coob coob, sawv daws coob coob tuaj zaum ua ke. Ntawm no ces yog peb cov uas qo rau pem peb zos tuaj na, peb lub zos tuaj ces peb sawv daws los zaum no. Zaum kev no na. Lub rooj coj los na. Ntawm no ces yog cov tshab mov los npaj tseg rau peb. No ces muaj ib co dib na, cov dib thiab hauv qab no ces yog dej thiab cov dov. Zaub mov ces li nej pom pom no yom. Muaj tij laug Maiv thiab txiv ntxawm thiab ob tug txiv ntxawm thiab ua muam lawv thiab kuv tus niam tsev thiab. Rau sab tim no ces yog laus los nyob rau sab tim no na. No ces peb tuaj deb deb kawg li tuaj no ces tam sim no kuj yuav luag tsaus ntuj na, li uas 3 teev no ces sawv daws tab tom los zaum los zawg nyob puag tom tej no yom. Ces sawv daws tab tom los zaum los zawg lawm, tab tom los noj ib pluag mov ua kev zoo siab rau nkauj nyab nraug vauv. Ntawm no ces yog tos ntxhais yom, tos ntxhais ces thiab tag kis ces tos tub thiaj li noj na, ces kuv yuav los yees tos ntxhais ua ntej rau peb sawv daws saib. Sawv daws ces uas cov niam cov txiv thiab lawv sawv daws lawv tab tom los zaum los zawg ua ke ua ib ke zoo siab tshaj plaws na. No ces yog ib rooj tshoob uas loj tshaj plaws nyob rau saum lub zog Nab Ntaj. Sawv daws kwv tij mas coob tiag tiag li yom, coob tshaj plaws li. Tej no mas cov me nyuam rau sab tom ub tom no. Sab nraud ces nkauj nyab nraug vauv ces nyob rau sab, tsis paub yuav zaum rau puag pem no sub, nkauj nyab nraug vauv zaum rau puag pem no thiab tsis pom. Ib cov tseem nyob rau sab tom no kuj yuav tsis pom thiab yom, ces nej sawv daws zam txim thiab ho los yees los dig me ntsis no rau nej sawv daws saib xwb. Peb uas los hliv dej ua ntej na, qhov no ces yog cov pob zeb lossis cov dej uas khov dov peb hu ua dov lossis pob zeb dov na, pob zeb dej ua dov no ces peb hu li no. Ib cov mas tsam no sov sov thiab mas xias zias thiab mas nqhis tshaj plaws na nej saib yom. Ces saum no ces muaj li dib, thiab nqaij muag thiab nqaij qaib xiab thiab qe thiab uas ib cov kua zaub rau sab tim no na. Muaj ntau yam tiag tiag li. Vajtswv Pab ntawv ntuj, peb ua koj tsaug, koj hlub peb heev, koj pub peb los paub koj, peb yog koj tej me tub me nyuam, peb ua koj tsaug kawg nkaus. Lub sij hawm ntawm no peb xav los ua ke rau lub tsev ntawm no, tshwj xeeb yog nyob rau hauv ob tug me nyuam uas yog Vaj thiab Ntxawm nkawd yuav los sib sau ua niam ua txiv. Yog li ntawd peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws thiaj li tau tuaj ua ke rau hnub no. Zoo siab nyob rau tog ntxhais, tog npaj, tau tej zaub tej mov txhij los rau saum xum lawm. Peb cov kwv tij phooj ywg cov qhuav neej qhuav tsav peb tuaj koom ua ke nrog rau lub tsev neeg rooj tshoob kev zoo siab. Sij hawm peb txav los ua ke lawm peb ho yuav los siv tej zaub tej mov peb yuav los noj rau lub sij hawm ntawm no. Thov Vajtswv ntuj koj foom hmoov rau tsev neeg kom tau txais koob hmoov, koj kuj pab rau tej zaub tej mov peb tab tom los noj ntawm no kom yug peb cev nqaij daim tawv muaj siv muaj zog thiab muaj kev ntseeg koj. Thov Vajtswv koj pab rau cov kws ua zaub ua mov kom tau txais koj tej koob hmoov thiab. Sij hawm peb los noj tej zaub mov muab txhua yam tso rau Vajtswv koj tus saib xyuas, koj pab peb tseem yuav ua hauj lwm txuas ntxiv mus rau lwm hnub. Ces thov Vajtswv koj saib xyuas peb txoj hau kev, kev ua hauj lwm, txi txij nkawm rau tag kis kom txhua yam yuav haum Vajtswv koj siab. Peb yuav ua kev noj tej zaub mov peb koom siab tuav Yexus lub npe thov. Ces peb yuav los haus dej lawm. Haus dej thiab, peb ces peb tsis haus dej haus cawv na, peb haus dej qab zib xwb yom. Peb kwv tij Hmoob yav qab teb no ces peb tsis haus cawv li lawm. Npiab los twb tsis haus thiab, peb los haus dej qab zib xwb yom, haus dej qab zib li nej pom pom no xwb. Peb ces peb kwv tij Hmoob no noj tsis tshua lom zem li lwm sab na, peb sab ces peb sab peb noj peb li no xwb. Los qees mov, qhib cov dib thiab os. Me. Qhib dib, cov no ces dib na. Ua, siv leej nchuav thiab. Cov zaub. Sawv daws tab tom los, tij laug peb tab tom los pib yuav los noj ne. Tij laug Maiv, peb sawv daws tab tom los yuav los pib noj. Ub, dib, qhib dib tshaj plaws. Tshav kub no mas qhib dib tshaj plaws na. No ces peb tab tom los noj lawv pluag nqaij tshoob ua ke no ces coj nej sawv daws cov niam cov txiv thiab tsoom sawv daws nej ho los nrog peb noj ua ke na. Nej sawv daws los nrog peb noj noj ua ke thiab tham tham pem ua si. Ces los nyob rau puag tom no na. Saib nram tej no. Tsis pom me sij nkag muav twg ni. Nyob tau mas. Tuaj ywm kab feb no. Tam sim no ces peb noj tsau na yom, ces peb yuav tawm mus rau sab nraud. Peb tawm mus rau sab nraud ces kuv coj peb qos rau sab tom no ne. Sab tom no mus. Ces lawv tshuav ntau coob. Tseem ib cov los tseem noj tab sis ib cov noj tsau tag li thiab. Ntawm no ces yog sab nraum zoov ntsia rau sab tsev yom, ntawm no ces yog ob daim duab uas Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv. Saib ze Nkauj Nyab thiab Nraug Vauv no ces peb tsis tau saib na, Nkauj Vab Nraug Vauv ces peb tau saib duab xwb yom, peb qos deb xwb ces peb tau saib duab Nkauj Vab Nraug Vauv ces nyob rau pem toj li lawm, peb tsis tau pom. Saib peb ho yuav mus rau sab nram no. Tam sim no ces uas peb rooj tshoob uas peb noj noj no ces cov saub mov no ces lawv kuj nqa zuj zus los li nej puas pom no yom, lawv kuj nqa zuj zus los thiab rau qhov tias cov kwv tij sawv daws ces kuj noj tsau tag na ces lawv kuj nqa zuj zus los li lawm. Peb los peb kuj los so ib ntsis ntawm no na, so ib pliag ib leeg ntev zog rau thaj chaw no ces peb los tso tsheb no ces peb los so ib ntsis rau ntawm no. Pem no ces yog tsev tshoob nyob rau sab pem no na ces lawv sawv daws lawv tab tom los ntsaig cov zaub mov qub uas peb noj noj tag no ces lawv sawv daws los ntsaig yom, ntsaig cov zaub mov qub thiab. No ces kuj sawv daws kuj noj ib niag tiav zog na, tsis tshua kuj noj neeg tsawg zog li lawm. Saib pem no mas cov kwv tij sawv daws tseem noj coob kawg rau pem no. Tam sim no ces uas peb nqa ib co ntim thiab ob lub tsho mus rau uas Nkauj Nyab na ces kuv nrog kuv tus niam tsev nqa mus rau pem no. Peb twb noj mov tsau na, peb noj mov tsau los tshuav, peb tsis tau nqa haum no ces peb ho los nqa haum mus rau xwb yom. Puas tas peb ho tsis nco nqa li na. Tam sim no ces uas lawm na, ces twb tau li lawm peb ho yuav rov qab mus rau nram no rau xwb yom. Li no xwb, muab khoom ces peb qhov deb deb tuaj ces peb tsis muaj dab tsi muab ces peb muab li no xwb. Tam sim no ces sawv daws los kuj noj zaub mov tas no ces peb los kuj noj sawv daws noj tas no ces uas coj nej sawv daws los saib tus ntxhais noj zaub mov los sis nws rooj mov zoo li no xwb yom. Tag kis li cas no ces kuv mam coj peb sawv daws los saib uas tus tub rooj tshoob los sis li cas ces li no xwb mam yuav zoo rau nej tsoom saib sawv daws na, ua nej tsaug ntau ntau na, peb rov qab sib ntsib rau tag kis dua yom. Li no xwb mam yuav zoo rau nej os.